Hwnkhe lamsogo norokno ani YouTube channel o, hwnkhe tini sanja o Maharaja ni mukti no chwng colour rwi tonglaio, iko omo khe ani dol Soron, bo khe Koiramurani, bo bo Tipra Mothani kaisa leader haino. Hwnkhe khwna raja ni birthday hwnkhe ba colour rwi tongo ta. Hwnkhe o mukti chini bo Maharaja ni kisa norok saijaman comment khai sabaidi, tei boni langma chomani koi bosor wngkha, aborok norok saijaman knowledge rok da tongbai kisa comment khai sabaidi. Tabuk khe ang colour rwi tongo iko singhono, ayang raja ni mukti no hwnkhe colour rwi paibaikha. Tabuk singhono colour rwi tongo ang. Iko watwi rok manjak kha bla, hwnkhe kisa kisa colour thangma hai wngwi tongkha ta. Hwnkhe birthday ni age chwng tei waisa colour rwi tonglai phikha ta. Chwng dol kaisa milogwi no rwlaio. Hwnkhe taisa tongwi nai lighting rok bo rwnai. A lighting rwnai rok khe biyang chini thangjako, borok oino dige light rok rwi tongwi kho, borok phainai. O jaga lighting rok bo rwphainai, naithotok khe rwna bagwi nai. Dol rok hwnkhe chwng tabuk je game rok thwngwi tongmani abo wngkha normal game se, abo wngkha PUBG tei Free Fire rok. Hwnkhe abo thwngwi kunu rang bo manya, ulta rang rok se thangwi tongo. Hwnkhe ani oro kaisa kaham game tongo, o game no thwngwi norok daily no rang 2000 se manwi mano. Hwnkhe iko nai naidi screen o ang earning khaimani norok nai nai mano. Ya o rang bai ang kwtal mobile bo paina kha. Hinkhe o application ni mung wngkha Rummy Nobles, tei o jaga o norok login khaima logi logi no rang 41 taka manwi mano, tei norok o jaga deposit bo manwi mano. Iko ang tabuk 501 taka deposit bo khainai. Tabuk nokno game thwngwi phunuknai, hinkhe norok game thwngwi dino rang 2000 swk kamai khai mano. Hinkhe ang tabuk game start khaikha Dragon versus Tiger. Hinkhe ang tabuk 10 taka rwui nai thwngwi naigra nai game. Hinkhe ang 10 taka rwi rang thwngmani ang cheni rwkha, hinkhe ang tabuk 30 taka rwui nai thwngwi naiphinai. Hinkhe ang tabuk 30 taka rwui nai paikha game. Hinkhe ang 10 taka hari phano kunu ya 30 taka rwui nai lab manphikha. Hinkhe ang rang srapsa baino 600 taka rang ajiui paikha, hinkhe tabuk ang oro 1001 taka rang ta withdraw khainai. Iko naidi. Rang tabukno withdraw khai paidrop. Norok ani description box o nai naidi, ah jaga o link rijak, tei thangwi aro download khainai thwngwi naidi, tei comment o pin bo khai rijak. Good morning, ko ang khe tabuk basa dorop, hinkhe 7ta wngkha, bo khe 7ta o no mai mui songwi nai, ko tei waisa thwi tongkha. Hinkhe tini norok je video nukmani abo khe miya sarikni, hinkhe tabuk khe o cake rok raiganai, hinkhe o cake rana abo to chini o Chorilamni MLA phaikhe se cake rok ranai, hinkhe chwng khe balloon rok subui sokganai. Mai se bimani dengari tongkha. Hinkhe thangana naitongnai norok. Hinkhe tabuk iko teibo sajwk lai tongkho, mala rok rwna bagwi nai iko balloon rok ang bo kisa subui nai rwkha, tarpor oro kisa khai rwkha. Iko ayang bui baksa hinkhe mala rok rwna nai tongo, yang khe bwrwi botolok, borok khe khumni rok tei khai tonglaio. Hinkhe iko ani dol hinkhe balloon khai tongo. Aste aste joto borok no phaibaikha, jotono kisa kisa samung rok tangwi tongphaibaikha, iko nahari mombati kaisa kotorma. Iko sajwgwi tonglaio. Iko mo hai khe chini YTF ni youth ni president ani dol no. Bo khe youth ni president. Hinkhe iko yang khe chini MLA sir, ei MLA sir ni gana hinkhe Manish MLA ni gari tini bono chalogwi twi phaio. Iko MLA sir ni bodyguard rok bai bo bachajak, kwsabo wngjak yakungo. Hinkhe chwng tabuk wallet try khai nai tonglaio. Mo i buino use khaima nukmani hai da hinwi nai. Mo MLA ni bodyguard rok twima o tei kisa quality kaham ta mo khe. Chalai ang khe ba. Ano saki yang khibi beng kalang ba. Hinkhe ang tabuk bakery dogano phaimani, nahari bakery dogano swi kotorma pura kirima singsa. Hapheno wari amo. Iko chwng cake order rwmani, iyo cake naphaina phaijak ang tabuk. Hinkhe chwng tabuk Bisramganj hospital o sokphaikha, o jaga misti rok bangna phaimani. Iko chini MLA sir song borok misti rok bangna nai tonglaio.